Ndikulandireni ku programu inanso ya Times Exclusive pano pa wireless ya kanema ya Times Television TTV. Dzina langa ndine Vayana Chunga. Ndipo mpulogalamu ya lero ticheza ndi mtsogoleri wa chipani cha United Transformation Movement UTM olemekezeka Dr. Daliso Kabambe. Iwo aposera pomwe patakhala tikuwamva akuyankhulapo kwambiri makamaka za kukweza kwa fizi m'masukulu a university ya boma. Komanso iwowa tamva atakhala chete asakuyankhula kwenikweni zokhuzana ndi za ngozi kapena kuti kafukufuku wa parliament yokhuzana ndi ngozi imene inachitika ku Chikangawa pa 10 June 2024 imene inapha mtsogoleri wakale wa chipanichi Dr. Saulos Klaus Chilima. Kodi iwowa akukhutira ndi mmene zonse zikuyendera kapena ayi? Palitu nkhani zambiri nanga zachuma. Zaka 62 sopano dziko la Malawi tili ozimira patokha, koma kumbali ya chuma akabambe akunabe kuti pena pake tikuperewera. Kodi maganizo awo ndi otani? Tinakakonza pati nanga boma likulephera pati? Musachoke, mukhale pomwepo. Programu iyi akutipasira nda Rainbow Pens. Mlendo wathu mu programu ya lero ndi wolemekezeka Dr. Daliso Kabambe amene ali mtsogoleri wa chipani cha United Transformation Movement UTM. Tikulandireni mpulogalamu iyi Akabambe. Ndathokoza Wayana. Zikomo kwambiri. Mwakhala mukuyankhula mosanyengerera boma makamaka pa nkhani yakayendesedwe kachuma. Kodi pamene mukuona kuti boma likuphonya nsewu kwenikweni ndi pati? Ukaliona dziko la Malawi lero chuma sichikuyenda bwino, umoyo wa Malawi sukuyenda bwino. Kuno mitengo ya zinthu ikukwera kwambiri. Muchizungu amati tili pa hyper inflation. Posachedwa pa fees za ma investor akweza 100%. Posachedwa pa mitengo ya mafuta galimoto inachoka pa 2,400 kufika 6,500 mkamwana kake. Inakwera by 300%. Mukayang'ana thumba la fetereza kwa alimi mtengo ndokwera kwambiri, udakali konkucha kuyandikira 200,000 kwa chipebaki. Nkomwe kumakagulitsa akamagulitsa chimanga akagulitsa pa mtengo wa 25,000 kwacha, 30,000 kwacha, pamene atapanga ndalama zambirimbiri kuti alime umulimi wawo. Alimi afodya mukayang'ana akugulitsa mitengo yawo pa $1.20, $1.30, pamene fetereza anagula pa mtengo okwera kwambiri. Akamaka sintha ndalama zawo akazipeza ku mabanki akusintha pa 1,700 kwacha to $1, zimene phindu lake ku ulimi sikukupezeka. Ndi anthu ambiri m'Malawi muno amadalira ulimi. Ulimi usuku wapindula ifoti zipangizo za ulimi nzokwera kwambiri, akalima zogulitsa zikukhala pa mitengo yochepa kwambiri. Ndiye mukaona anthu ambiriwa akukhala m'matawuni, marenti ndokwera, matransport ndokwera, ambiri akuyenda pansi, akapita kugula zinthu za grocery, masopo, mashuga ndi zina zotero, zonse ndizokwera mtengo kwambiri chifukwa tili mu hyper inflation. Pamene masalale adakala omwe aja ochepa, komanso business ambiri chifukwa zinthu zakwera mtengo kwambiri, akumakoda modula sakupanga phindu lomveka looneka, mabizinesi awo lapansi. Ndiye mukaona Amalawi ambiri lero, Amalawi ambiri akulira, moyo ukuwawa chifukwa kuti pamalawipa zinthu sizikuyenda. Mavuto kwenikweni mukamayang'ana nkhani ya zachuma. Mwina musanapite kumeneko, wena mwina kumaona nkumanena kuti mavuto analipo kale chifukwa mukakamba nkhani ya hyperinflation kapena kukwera mtengo kwa zinthu kwambiri. Muona kuti ngakhalenso boma lachoka lija zinthuso zimakwera mtengo kwambiri. Tinene kuti vuto ndonena kuti aboma analipeza kapena kuti likupitilira chifukwa cha mwina cha mfundo zina za chuma zimene boma likulekelera? Ndine motere Wayana kuti ndizonadi mu nthawi ya ulamuliro wa achakwera. Zinthu zimakwera mtengo kwambiri, koma nangalero achakwera ku State House aliko ngati kulibe tu achakwera ku State House. Koma ndakufotokozera kuti kukwera zinthu kwa zinthuku zakwera kwambiri. Partly tingatuna kuti mmene wapanga kampeni tonse timauzana kuti chumachi dziko chasokonekera, sichili bwino,
komanso kuti uchikonze uzasamale munthuwe nthawi ya kampeni timanena zimene kuti uzidziwe kuti kodi mmene chuma cha dziko limene chili motani ndizapange masamu a mtundu wanji kuti amalawi asadzalire kwambiri. Ndiye ife timaganiza kuti a DPP amadziwa masamu oti ayendetse kuti no malingana imene adzitengera zinthu zovuta aona nzeru kuti zisasokonekere kwambiri, koma zikuona ngati a DPP akubwereza ndendende zimene ali MCP amapanga. Their set of economic policies zofanana ndi zimene MCP amapanga. Muona onena kuti zilipo zinthu zitatu zenizeni kapena zinayi timayang'ana tikamati set of economic policies za dziko. Choyambirira timati fiscal policy. Fiscal policy ndi mmene ndondomeko za chuma za boma zimayendera. Mulamuliro wa MCP kwawo fiscal policy yawo inali kwambiri kuti tikabwereke ndalama. Ndi abwereka dziko lino mabanki osiyanasiyana, mabwereka maiko akunja, akafuna mafuta akabwereke ndi zina zotero, ndi amabwereka kwambiri ndalama nthawi imeneyi. Pano a DPP chimodzimodzi akubwereka ndalama kwambiri za nkhaninkhani. Internationally boma lina lililonse amanena kuti ndalama zimene mukubwereka zisadutse 2.5% of GDP ngati zinthu zikuyenda bwino. 2.5% of GDP zisadutse. Pamene ulendo uno media budget ya DPP inali pa 11%. Budget ya chaka chino ayika pa 9% of GDP ndalama zoti abwereke. MCP 5 years yawo seja the average was 8%. Kutanthauza kuti mmene yabwerekera MCP ndi mmene bwereka DPP chimodzimodzi at national budget level. Pakhomo ndikupereka chitsanzo ichi. Pakhomo mukakhala kuti iniyo mukungodalira katapira kumangobwereka mudzoti mavuto amene iwowo akukhalirani ndipo mutsala nawo zikuvutani chifuna kuti inuyo dzikukanikani. A DPP iwa mnthawi ya malemu a Bingu ankanena kuti ife we live within our means. Ndiye amakhani mabudget achamatchera kuti no net domestic financing. Ife sitibwereka ndalama chifukwa inati mukamabwereka ndalama makamaka mabanki a dzikolo zimene zimatanthauza zona kuti ma private sector anu a dzikolo sadzikwanitsa kuzipeza ndalama zija zifuna ndalama zonse mwazitsetsa mwapita nazo Capitol Hill. Amene amalemera ndi amabanki okhacha akhoza kumangoyendayenda ndalama kudzabwereka kuboma, boma libwereka ndi chilongwa chachikulu. Mabanki achapanga ndalama zambiri pamene ma companies ena wonse opanga katundu osiyanasiyana amakhala kuti alibe ndalama kuti akabwereke apangire katundu. Zotsatira zake mmatumiza ndalama katundu ochepa kunja, forex ani matsika. Zotsatira zake mabizinesi amalephera kupanga expand, akalephera kukweza ntchito zawo, salemba anthu ntchito, sakweza anthu masalale. Ndipo makhala mavuto ambiri ngati niyo boma lanu mukumadalira kukabwereka ndalama mabanki a dziko zimasautsa. Mutanthauza kuti dziko lino litha kuyendetsedwa bwinobwino opanda kubwereka ndalama. Malemu a Bingu anationetsa kwa mulamuliro wawo wonse alimbikitsa nkhani kuti we should live within our means. Ndi a DPP tomwe watu koma pano pa DPP kasintha akanangotsatira zomwe ankapanga malemu a Bingu zija zikanathandiza chifukwa ndakuwuzani kale awayana kunena kuti banja limene mukukhalira kumangobwereka mwezi ni mwezi mavuto anu samatha. Muphunzire kunena kuti ife timapeza 100,000 kwacha ndiye tikhale pa 100,000 kwacha ayi. Tikatero tipewa kubweza ngongole zambirimbiri ndi zongola zanja zochuluka kwa anthu ena chifukwa ifeyo zathu tizitha kumagwisa ntchito bwinobwino. Komano tikamakhala kuti moyo wongo mangobwereka zotsatira zake zimakhala zimenezi. Ndikuuza chachiwiri chichilaso choopsa kwambiri mukamabwereka kwambiri ndalama kumabanki a dziko. Chimene chimachitika ndalama zimwe zipititsa ku Capitol Hill. Zikapita ku Capitol Hill kuja boma la Malawi zambiri magula kunja, agule mafetereza, agule mankhwala, agule magalimoto, agule zipangizo za magalimoto, alipira anthu malawansi zimene malawansi cha anthu amagwisa ntchito amakagulira zakunja, komanso amagwira ntchito osiyanasiyana, ogwira ntchito aja kukonza misewu, plant and equipment imachokera kunja, mafuta amachokera kunja, ndi ndalama zambiri za boma amagulira zinthu zakunja. Ndiye mukatenga ndalama zambiri mabanki adziko mabwereka ngati boma zapita ku Capitol Hill azika mu ntchito zosiyanasiyana za boma akagula zinthu zakunja, ndalama yanu ya dola imathawa.
ndiye mumawamba nofunsa kuti forex ija inalipo ija ili kuti chifuna kuti yathawa, chifuna kuti ndalama ija yaboma ija yatenga forex yonse akagulira zosiyanasiyana zimene boma malifuna ligwire ntchito. Ndiye mmabweretsa mavuto ena apadera, ndi chifukwa chake kubwereka ndalama kwambiri kwa boma zimabweretsa mavuto mu chuma cha dziko. Chachiwiri chimene mafuna ndinene nchona kuti fiscal policy ili yapo yosokonekera. China chimene chimalakwika ndi exchange rate policy. Exchange rate policy yathu ndiyo lakwika. ADPP akutsatira exchange rate policy mweija imene amatsatira IMCP. They fixed the kwacha against the dollar. Pano paipanga fix at 1,700 kwacha to a dollar. Imene anaipanga fix IMCP akungopitiriza mweija. Mukapanga fix kwacha ngati mmene mujamo zimabweretsa mavuto onena kuti like in this case dola mulibe. Chifukwa kuti dola mulibe, anthu amene akupanga import zinthu kunja akukapanga import kudzera m'mabanki akalipira at 1,700 kwacha to a dollar. Komano ogulitsa actually it's 1,751 kwacha. Yes, to a dollar. Ndiye kuti mukupanga encourage anthu adzipanga import zinthu zija akapanga import akamagulitsa pansika akumagulitsa ngati kuti zinthu zija akazipanga import at 4,000 kwacha to dollar epa parallel market. Yes. Zotsatira zake nzona kuti anthu you are encouraging import, you are discouraging exports. Chifukwa anthu aja akapanga import zinthu zimwe chisanza kugulitsa akupanga phindu lambiri iwo aja ogulitsa aja ogulitsa okupanga import zinthu kunja aja kumagulitsa pamene awa amene akupanga import zinthu export zinthu kunja kuja akuvutika chifukwa iwo aja akungopeza pa mtengo mene akasinthira banki. Mwachitsanzo ya fixed yo mukuti njola kuika. Ndikupere kupatsa chisanzo cha alimi afoja. Foja alimi afoja akumagula fertilizer at 200,000 kwacha pe bag. Mtengo wa 200,000 kwacha pe bag uja umene uja apanga assume ngati akapanga import at 4,000 kwacha to a dollar. Pamene mulimi uja alimi afoja aja pogwisa ntchito ma inputs odula kwambiri. Pokagulitsa akagulitsa 1,700 kwacha ndi akupwetekeka kwambiri. Actually nthawi ndi manena kuti this is a state sponsored criminality. Chifukwa kuti mukwazunza exchange rate. Exchange rate is a state sponsored criminality. You are penalizing anthu anu amene akupanga zinthu dziko lino kumatumiza kunja. Chifukwa iwo aja they have no choice. Akagulitsa ntchito exchange rate ya ku banki, in the process akuluza ndalama zambiri pamene awa anthu ambiriwa akumakatenga ndalama ku banki komweko komano akudzagulitsa kwa anthu ngati kuti akatenga dola ija pa 4,000 kwacha, which is criminality. Ndipo kwazuza anthu bali zonse. Nthawi yanu imene munali governor wa Reserve Bank of Malawi sitinali pa policy yomwe, sitinali pa fixed yomwe. Umachita kusankhatu mu exchange rate mwifuna. Pali ma regime atatu. Pali regime ya fixed exchange rate policy. Pali regime ya floated exchange regime. Pali regime ya pakati timati managed float. Ili yonse ukhoza kupanga. Ngati ukufuna upange fixed exchange rate policy Kamuzibanda Malemu Dr. Hexam Kamuzibanda ali president inali fixed kwacha from 1971 mene kwacha anayipanga introduce mpaka 1994 anachoka pampando ali ndi fixed exchange rate. Umapanga fixed exchange rate ngati uli ndi ma reserves okwanira. Koma nthawi yanu ineyo mu nthawi yanga tinali ndi $2 billion in the reserves in the reserve bank. Ndalama za dziko lino maiko siyana tinali ndi $2 billion. So you can choose to fix exchange ngati uli ndi ma reserve. Chimachitika Stumo mundifaya munyankhe directly munkagwisa ntchito policy yanji ya ife nali timati managed float. Managed float mmayang'ana pansika kuti pansika pali bwanji ndengati pansika paja pali poti mukhoza kukhala ndi exchange rate mmatha kupasiya as long as it's demand and supply of forex on the market. Kodi pa market pafunika madollars ambiri bwanji nanga pali madollars ambiri bwanji. Ngati pa market palibe madollars iniyo ndikupanga fixed exchange rate mupezeka kuti mwatsegula nsika wa parallel market. Chifukwa nsika wa parallel market muthetse muonesese kuti demand and supply zagwirizana pa market. Zikagwirizana zimene zija simpeza parallel market. Chimodzimodzi nkhani yachimanga
chimanga dzikuno chikavuta mitengo ya chimanga imakwera. Nenga khale bomwe kuti chimanga gulitsani pa 40,000 per bag. Sisi mungaguze 40,000 per bag chifukwa kuti chimanga chimulibe mdziko. Mukangobweretsa chimanga ndikudzadzisa pansika pacha. Basi mbuza mtengo wa chimanga chatsika wafika 40,000 per bag. Kapena ngati pano pali chimanga chambiri mufuna mtengo khale 45,000 kwa per bag, chene machire makagula mu chimanga pa market pacha ndikuchepetsa so kuti demand ndi supply zagwirizana mupeza mtengo jamba kukwera ukafika pamene mwafika pacha mmathakusiya. Ndiye fixed exchange rate imafunika kuti iweyo uonetsetse kunati kuti pa market pali madollars ambiri bwanji nanga ndipange ndiyike pa madollars ambiri bwanji ukayika basi unopeza kuti mtengo uja wa parallel ndiwe wa general official zimafanana. Munthu ine parallel ndi official inali ndende throughout the 4 years chifukwa timatha kudziwa kuti demand ni mwakuti supply yathu ikhale mwakuti ungoyika ndalama. Pano mwapanga fix mulibe madollars ati mukhozeka market, that's why ya parallel imakwera kwambiri before there's acute shortage of foreign exchange imakwera kwambiri. Ndiye iyi kwa iwowo it's a wrong fiscal policy, wrong exchange policy at this point in time unless akanakhala ni madollars ayike pa market then upeza kuti kwacha ija yapanga accept the rate ya 1,700 kwacha to a dollar. Koma nyengo tuzasintha. Yes. Nthawi yanu nthawi ino zinthu zasintha kwambiri. Mukaona parallel market ikungonka nkumakwera pomwe uku 1,751 that's the formal market. Kuma mukaona parallel market kumafika mpaka 4,000 ena mpaka 4,100 kapena 200 kumapita uko. Kodi mukuona ngati nkotheka panopo kunena kuti imene munkapanga nthawi imeneyo kuyopanga manage flotation kuti itakutheka panopo kapena tinene kuti is that not going to mean kuti mukhanga mukupanga mukuchepesa mphamvu ndrama ya kwacha kuti muchite catch up ndi parallel market? Zingodalira ni musankhazi chane. Fixed yo mutafuna kuti muyikonze itheka pali njira zake zoti muyitekere kuti itheke kuti ya parallel ndi ya official chaifanane bwino ndakufotokoza kale kuti so yanga anthu asakudziwa zimenezo inetu mmene nikapanga campaign limodzi nda DPP timazika ambazo sezi limodzi ndiye nimaona ngati akupanga understand mmene uzipangira understand. I'm actually shocked what they are doing. Chifukwa ndizoti zodziwika. It's not rocket science. Sizikufunika tipite ku NASA tikapemphe ma astronauts NASA atuze how to do it. Ayi nditu. Ndafotoza chisanzo cha chimanga. Chimanga mtengo wanu mufuna ukhale 45,000 kwacha. Pano muli ndi chimanga chambiri. Chene machita ndikagula chimanga chija NFRA ndi ADMAC mukachigula chimanga chija mtengo uje foti pa market chimanga chamba kutsika mupeze mtengo chamba kukwera ufika 45,000 kwacha kuti muyimitse usapitire pamwamba mmamba panga release chimanga chapang'ono chichuluke pansika basi mukatero mtengo uje uzikhala behaved bwino chimodzimodzi forex sikuti so nkhani yokuti mufunekani economist kapena chani wa PhD cha masters iyayi nkhani yavuta pansika forex palibe. Forex muipeza bwanji anzathu wa DPP wakwenikweni chimene akuchita panopa mafuta avuta chifukwa cha forex tikabwereke ma letters of credit kwa ndiye abwereka basi masiku awiri atatu aya ikapena tikapemphe ngongole akapempha ngongole kwa Afrexim Bank andikuti masiku atatu anayi zina kupangatu. Ine ndimana kuti economy you can't run it basi by simply begging and kubwereka. You can't do that. Apa ndikuuze wayana. Apa chinama ina kuchita. Ndikuyangana kuti kodi demand and supply yathu ikwenda bwanji. Ku demandiko kodi tikumagwisa ntchito bwanji ma dollars amene tikuapeza. Ndenda kuuza kuti the biggest crap rate in Malawi amagwiritsa ntchito kwambiri dollar ndi boma. Boma limene likhale pansi ifeyo ndi amene timagwiritsa ntchito kwambiri ma dollars amene amapanga kwambiri ndali mafoja ali mati nda sugar amagwiritsa ntchito kwambiri nda boma akanayang'ana kodi ifeyo tikuwonongera pati. Ndafotokoza kuti fiscal policy yanu ndiye apanga dictate demand ya forex ayang'ane budget mwanjo kuti zinthu zimene zikupanga end up kukagula zinthu zakunja. Ndempeza kuti pamene paja pali bagali moto pali mafuta gali moto opatsa masivo savings apatsana 1,000 liters pachani pali allowance masalaries masivo savings ambiri magula zinthu kunja pali zinthu zambiri mbiri pamene pajapo directly and indirectly zimakapanga end up kapanga demand foreign exchange. Mayenera apite line
by line and bring down all those lines that are using a lot of foreign exchange. Akatendo kuti demand jakutsitsa, at the same time yang'ane pa supply. Kodi ku supply ukuku ndi njira ziti zimatibweretsera foreign exchange. Yonse zomakangobwereka ndi kupempha. Ndi njira ziti, ndi ziti zimene tingathe kuzipanga in the very short term and medium to long term. Zimene angathe kuzipanga, I can guarantee you they can easily balance kwacha kuti demand imene pa market yafanana ndi supply zikafanana. Ndiye kuti mabanki athu zimene akupereka zija zipeze kuti zikugwirizana ndi zimene market ikufuna. Parallel market isije mwaipa yathawa yapita. Munanena kuti zinazi sizimafunika kukhala rocket scientist, tikudziwa kunena kuti kuti supply imene munena ya forex kuti ikhalepo kumafunika kuti dziko lino lizigulisa katundu kunja, ndipo zitakhala kuti katundu amene tikugulisa kunja kamene ndalama zimene tikupeza kugulisako zikuchuluka mwinaso kuposa ndalama zimene ifeyo tikugulira katundu kunja, ndikuti zinthu kumanena kuti yayi apa ndito zikuyenda bwino. Koma muona kunena kuti tikwanise pamenepo ndi long term kapena zitautengapo nthawi kwambiri, nkhani kumakhala kuti short term. In the short term poti zinazo ndi za long term zitotengera nthawi kuti mwina tiyambe kugulisa zinthu zina zoti zibweresera forex. In the short term chimene chingathe kuchitika ndi chiyani kuti tithandizire vuto makamaka yakusowa kwa forex, kapena ndi nkhani yomwe ya fiscal policy imene mukuona kuti ndi yankho kamenanso kuti gwero la mayankho onse pa nkhani ya kuvuta kwa forex mdziko muno? Wayana ndinafotokoza kuti ndi zinthu zitatu zimene maina akuzichita. Number 1, mukonze fiscal policy yanu ikhale yolondola. ADBP fiscal policy yawo it's bizarre, njolakwika. Number 2, ndipo ndaifotokoza. Number 2, exchange rate policy yanu muikonze ikhale yabwino. Ndafotokoza akutsatira ndendende imene apanga MCP, it's bizarre, njolakwika. Number 3, it's monetary policy. Monetary policy ndi ngati interest rate ya dziko. A benchmark interest rate. Pamene ma interest rates na onse kabwereketsa ngongole ka ama savings and deposits, they are benchmarked. That's the monetary policy. Imene ijayo ntchito yake according to the constitution and the RBM Act ndiyoti ikuthandizeni. That's the only tool that the governor of the Reserve Bank has. Yoti ithandize kuna kuti hyperinflation tinayoyi kukwera mitengo kwa zinthu ikukhale kumverera, kukhale kwa bwino dziko, ikhale yotsika mitengo ya zinthu dziko. That policy rate njolakwika. A Reserve Bank pakatipa amana kuti hayi mwaona inflation rate kutsika yachoka pa 20 yakuti ya 26 to yafika pa 24%, pano kupanga push ibwere pa 23%. Kwa mukayang'anitsitsa imakhala in two parts. Tili ndi food inflation ndi non food inflation. Food inflation imangodalira kuti chimanga mwalima chambiri bwanji, ndiye chimanga chimwe chambiri bwanji. Ngati chimanga chimwe chambiri food inflation imatsika, ngati chilimo chochepa food inflation imakwera. Pano Mulungu anatidalitsa chaka chino mvula inagwa bwino, tithokoze Mulungu akumwamba, inatenganso nthawi yayitali. ADBP so anachita bwino chifukwa ADBP atangula mboma anabweretsa chimanga from Zambia. Tinaona tonse kuchokera mnthawi imene achakwera chimanga chinavuta kwambiri, bwera apo abweretsa chimanga, mitengo yamba kukonzeka, ndiye takhaso ndi harvest yabwino chifukwa kuti pambali pa mvula inagwa bwino anapanga double FISP. FISP uja anamchotsa 110 billion kwacha, this year anambweretsa to 240 billion kwacha chifukwa anapanga double FISP ija. Komanso ndi mvula inagwa bwino, ngakhale kuti analowa mboma mochedwa anapezeka kuti amba kupanga kugawa mochedwa yako pang'ono, koma kuti mvula inapita patali inapezeka kuti tu fetezo wagwira bwino ntchito, ndi chimanga tinacho chambiri chaka chino. Ndi imene chimanga chabwera chambiri mitengo yangopeza kuti yatsika. Of course yagwaso kwambiri chifukwa kuti kwa alimi amene anagula fetereza ati 200,000 akulira kuti no adi makanabwera msanga ndi NFRA kugula chimangachi kuti mitengo kupezeka 25,000 30,000 ikwereko pang'ono ifike pa 45,000 aneka aboma paja, kuti nawonso alimi apezeko kaphindu zimene akanatha kuchita mwachangu. Koma tathokoze anachita bwino nkhani imeneyi, nkhani ya chimanga. Komano inflation ndimafuna ndikufotokozere bwino Wayana, ndikufotokozere ndiye kwani mafuna tisachoke kaipa chakuja bwerapo. Food inflation ndi mbali imodzi zimayenda bwino malinga ndi mene nyengo ndi mene program yogafere zayendera. Kubano non food inflation maiko ena amati core
inflation imene yina ni food akuko inflation imadalira monetary policy, imadalira exchange rate policy. Monetary policy by principle isakhale yotsika kuyerekeza ndi inflation yanu. In our situation, non-food inflation or core inflation is around 33%. Chonsecho monetary policy at 24%. That is bizarre. Simungakhale ni monetary policy yotsika kwambiri kuyerekeza ndi your core inflation. Iwaja amene ayisin actually matenga inflation yanu ija kuti kumwesa 24% mmanjezera global inflation pa dziko lonse lapansi anthu amayang'ana kwambiri kuti tibweretse pa 2%, so it's around 2% or 3% global inflation. Mmanjezera for you to attract investors, mmanjezera kuti munamake kandrama kena ka interest on their investment, and mmanjezera kandrama kena kokhuza ndi exchange rate erosion. Zimene zonse nzoti amazidziwa ku Reserve Bank acha. Mukanakhala kuti apanga monetary policy yolondola bwezi mwa chakuma 40% there about monetary policy yolondola. Why am I saying this? Chifuna kuti monetary policy ija chifoti my interest on deposits, my interest on loans are benchmarked on that interest. Imaoneka ngati kuti mukupanga maintain chuma chanu at that interest. If you are maintaining chuma cha dziko at that interest, muonesese kuti isakhale below inflation. Chifukwa ikangokhala below inflation, ndiye kuti chuma chanu chikutayika with inflation ya 33%, pamene you are only rewarding the 24%. You are making everyone else in the economy poorer by the day. Ndi monetary policy yolakwika. Funso limodzi limene nakonzekera kuti ndikufunseni lero ndionena kuti mwakhala mukumakamba kwambiri zonena kuti bomali likulakwisa pakuti boma likulephera kuyendesa chuma, ndiye ndimazifunsa kunena kuti kodi pa zonse zimene boma lakhala likuchita miyezi yonseyi mutanthauza kuti palibe chabwino chimene mukuchiona kunena kuti ichi bola ayesera. Ndiye zikhala ngati kuti mukufotokoza kwanu mwakambapo nkhani ya food inflation, kuti mitengo ya chakudya yasika, ndipo boma linagwiritsa ntchito njira zingapo kubweretsa chimanga chambiri china kuchigula kunja ngati ku Zambia kuja, komanso kubweretsa ndithu ndondomeko zina zoti chimangacho chikhale kuti ndichochulukirapo. So ifo choti supply inachuluka pa market zinapangisa kunena kuti mtengo wa chimanga usike. Munanena kuti mbali imene yokhala ngati mwachita bwino, koma is that an admission kamene kumeneko ndikuvomereza kuti boma la DPP pa nkhani ya food inflation yachita bwino, kapena mawu amene ngovuta kutuluka fani munthu andale? Wayana, if you check my previous interview, yes, nane naso chimodzimodzi naye amikira DPP. Chifukwa tikayerekeza nthawi ya achakwera chimanga chinafika 100,000 kwa chebaki. Yes. Lero chimanga chili momverera ma 30,000 sizinangochitika. DPP akhale ndi credit zimene zinachitira ubwino zayendera bwino. Komanso mafuwa ndadziwitsa DPP kuna kuti DPP musakondwere nsanga chifukwa achakweranso chaka chawo choyamba chimanga chidayendera bwino. Chaka choyamba chokha zaka zina zonse 4 sizinayendere bwino. Kwathu kuno nkhani ya zakudya imagonera pa zinthu ziwiri. Mmene mvula yayendera, mmene tapangira ntchito ya fedeza othandiza alimi amene sangathe kukwanitsa. Zinthu ziwiri. Ndiye DPP wa zayendera mchaka choyamba chifukwa choti nyengo inali bwino, anapanga double fertilizer import subsidy program FISP. Chaka chikubwerachi DPP wa mukayang'ane budget abwereranso apereka 110 billion kwacha ku nkhani ya FISP. Kubwereranso zambuyo zija tikumvanso kuti kukhala ng'amba umene sinaonekenso union situation kukhala yovuta kwambiri. Ndiye whilst they would be celebrating tachita bwino chefese tachita bwino chimanga anthu akudya bwino, well and good, ndi zabwino, koma anzanso zinachitikira zosada zake 4 years zinakhale bwino zifukwa zake ng'amba ndi mafisp. FISP-yo mwamuchepetsa kale, ng'amba sizo zikhala zotani izo nzamungu akumwamba. Ine ndikanakonda DPP ya lero akanabwerera ku program ya malemu a bingu. Malemu a bingu ankafuna kuti apange irrigate 1 million hectares of land in this country kuyika under irrigation.
Tikapanga zimene zija, that will be a sure security ku nkhani ya zakudya. Chifukwa tikapanga zimene zija, ngakhale ng'amba ingavute mwa mtundu wanji, tizikhala ndi guaranteed chakudya chokwanira cha dziko lino. Komanso pa fees paper, ine kwa ine sikukamba kwambiri kuti ya itendi zipereka fertilizer uyuyu, where they should have done better ndi nkhani yobweretsa fertilizer pa mitengo yochipa. Pa 200,000 kwa bagi alimi akulira. Akanambweretsa fertilizer uja afika pa 50,000 kwa bagi. Ine Wayana last year napita ku China, nakakumana ni ma fertilizer manufacturing companies zosiyana amene tinakumana nawo kucheza nawo kumva mitengo yawo, ndikuwerengera zonse zimene zimalowa mu fertilizer njo zafika nayi kuno ku Malawi. Wayana, I can challenge you, winner fertilizer you can land here at 50,000 kwa bag, at 1,700 kwa $1. Very possible. DPP yangu kufunika apange masamu akuti kodi fertilizer dziko lino angachipe bwanji. Chifukwa akaonetsa fertilizer wachipa dziko lino, apa alimbikitsa ulimi wanthirira dziko lino, tikutsira fertilizer okwanira, alimi alulangizo okwanira. I can bet you Malawi kozi mapanga produce chakudya chochuluka, chifukwa tizilima kawiri katatu pa chaka. Fertilizer kwenda bwino, tikhala bread basket for the region. Komanso zambiri zazipita ku factories, titsedwa ma factories osiyana achinyamata azikapeza ntchito ma factories kuja, tizipanga export katundu ochuluka chokupita kunja, and zikatero ndiziyamba kwenda bwino. Template DPP ali nayo, malemu rapinga utalika nawasira. Chabwino, tipumulirekaye pang'ono. Imene mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive pano pakanema wa Times TTV. Ndipo lero tikucheza ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM, awa ndolemekezeka Dr. Daliso Kabambe. Koma bwanji timve uthenga wa masponsors athu Rainbow Pens. Ndikulandireni ku chigawo chachiwiri komanso chomaliza chakucheza kwathu mpulogalamu ino ya Times Exclusive pakanema wa Times. Ndipo dzina langa ndi Nevayana Chunga. Lero tikuyankhulana ndi mtsogoleri wa chipani cha United Transformation Movement UTM, awa ndi wolemekezeka Dr. Daliso Kabambe. Chigawo chino ndimafuna mutatifotokozerapo za nkhani imene mwakhala mukuyankhula kwambiri yokhuzana ndi kukweza kwa mtengo wa fees ku makoleji aboma, timati ma public universities. Ndikakumvani bwino, inu mukuoneka kuti simukugwirizana nazo. Koma anduna awa ndolemekezeka amsaka anali mnyumba ya malamulo sabata ino kufotokozera ndithu aphungu kuti pempho limeneli lokweza fees linachokera ku makolejiwa. Ndipo ku makolejiwo kuli anthu ophunzira bwino, anthu amene samangopanga chiganizo wambaye, anakhala pansi ndi kuchiganizira. Komanso chitafika kuboma chiganizochi, iwowa sanangolemba kuti basi tiziyendera zimenezi. Analinso ndi ma meeting angapo anthu osiyanasiyana pa Chingerezi timati ma stakeholders osiyanasiyana kukhala pansi ndi kukambirana kuti zimenezi tiziyendesa bwanji. Ndiwo akuona kuti ndizotheka. Komanso anakambapo nkhani yokhuzana ndi maloni kuti anthutu ali ndi kuthekera, pale anthu amene ali ndi kuthekera kuti atha kumalipira fees zimene mukuzidandaulaza Kabambe. Komanso iwo amene sangathe kuzilipira fees izi, pali ndondomeko ya boma kuzera mu ngongole zimene ziziperekedwa kwa ana amene ophunzira makoleji amenewa aboma. Inuyo after aboma atafotokozera kapena kuti anduna azamaphunziro amsaka atafotokozera, simukukhutitsidwabe ndi chikonzero chimenechi chokweza fees makoleji aboma? Sindikugwiza nacho ngakhale pang'ono Wayana. Chifukwa mu 2010 nali budget director, 2010 to 2013 nali budget director ku Ministry of Finance wa dziko lino. Wakhala budget director nali member wa University Council, time University of Malawi, komanso member wa Mzuni University, ma public universities onse time imene 2010 nali member wa council. Chifukwa cha udindo wanga wa budget director. Ndizonadi kuti ku university ku kuli mavuto akulu. Actually mukayang'ana university ranking, muona kuti university athu quality of education and quality of research ikulowa pansi, ndi chifukwa chake ranking ya universities athu ikutsika. Ndizonadi one of the major reasons zimene zikuchitika nzoti ndalama zimene zimapita ku maphunziro au kachenjede nzochepa kwambiri.
ndipo zakhala zikuchepa pa zapakatipa mkufika pano. Ndiye ndizoona kuna kuti ma university athu akudandaula. Yes. Alibe ndalama zoti ambiri ndi science based, amafunika science based akhale ndi ma equipments oyenera, ma labs oyenerera oti aphunzitsira anacha. Infrastructure kandi ya malabuyo, kandi ya ma classrooms, ma lectures, kogona nzotero, zonsezi infrastructure nayonso ikukoneka ndi yochepa malinga ndi demand ya ana yoti ibwere ma public universities athu. Makhala kuti ana ndambiri, infrastructure ndosakwanira, akwena apange expand infrastructure. Komanso ma remuneration package tindalama timene amalandira maziphunzitsa athu, ma lectures athu, ma professors athu ma public university ndizochepa kwambiri. Nde umoyo wonso kumafinyika. Ndiye palidi kufunika kuti kubwere ndalama zambiri kuma public university kwathu, kuti ma public universities aja kuti afike pamene okhala ayambe panga improve quality of education komanso ma ranking yawo akuma universities ija. Zimene sizitheka ngati ndalama sizikupezeka. Ndiye aku university kwa inu wakewo aona kuti ndalama zimene timalandira kuboma ndizochepa, nangati tani tiye ndipite the route yokweza mafizi. Pakati apo under DPP yomweyi in 2014 zinafika pona kuti bwanji tichotse zowadyetsana, zowapasana zakudya, zoyang'ana za accommodation, ana azikang'anira okha kogona, azisifunira okha zakudya, anazipanga DPP mu 2014. Pano ndimene kuti akwasire burden ija, ndimene kuti yayi tingokweza fees kuti mwa to make up for some of the financial needs zimene zikufunika kuno ku university. Ine ndikunena kuti ma university ambiri, yes, anthu ambiri amene ali ma university ndizona ali there's a small fraction ya anthu amene amachokera ma private secondary schools okwera kwambiri mitengo mafizi awo, koma ana ambiri anthu olemera dziko lino. Ana ambiri anthu olemera dziko munaso inu kali mmodzi wa iwo. Ana ambiri awo amatumiza ma universities akunja. Mukapita ku ma university athu a public 90% majority ndi ana amene achokera kumabanja amene ali ovutika kwambiri. Ambiri amene ali ku Capitol Hill ali ndi ma degree lero, ma PhD, ena ma professor ma universities. Mukafunsa anakulira kuchididi, anakulira kandi kunthalire, moyo ovutika, amalimbikira skulu kwambiri. Ndikazapeza degree, masters, PhD, nzakonze moyo wanga, nzakonze tsogolo la makolo wanga ndi zina zotero. Ambiri amene adutsa public university ndadu anachokera kuma backgrounds awo ochepekedwa kwambiri. Ndiye anthu ambiri aja ndoti akuvutika kwambiri. Now ndikutengere picture ya pa family ndi ya student. Yes. Ndi decision ya 2014 ya DPP yoti anthu azizipezera okha kogona, azizipezera chakudya okha. Lero mukapita pa mubasipa chakudya achimakhala about 2000 kwacha per meal. Nyemba mwina ndi kansima kake, mwina ndi kachani kaya, 2000 kwacha. Mukawerengera kuti bwana uchakhala ma semesters awiri academic yonse akumafunika pamodzi ndiko gona 150,000 per room, akufunika 2.4 million kwacha. 2.4 million ndimene akufunika panopa. Nde pano tikukweza fees ija kuchoka na pa 600,000 kufika na pa 1.3 million. In total akufunika mwana uja about 4 million kwacha kuti akhale mu public university. Nde wayana ndi angati dziko linanga kwanitse 4 million kwacha mwana akhale ku public university. Anthu ambiri amene anawo ali ku public university ndi mavenda, ena iwo amagwira ntchito mwa amwenye, ena iwo ni mavenda, ena ni ma civil servants, manesi, ma police officers. Wayana koma tikunena zona monga Malawi kuti tingama mwana angathe kukhala ndi 4 million kwacha pa chaka kuti apite ku public university. Tikunena zona zimene zoti sindigwizana ndizabodza. Anthu ambiri dziko lino sangathe kukwanitsa. Actually taima kaye wayana actually panopo utapita ku mubasi kuja ukapange check. Inapita ma university wonse ndapanga check kupita ku Chancellor College ana akugona kwa chikanda. Upite kwa chikanda ukaone kwa chikanda amene kulili wayana kumakhala overcrowded, iti marumu tosakhala bwino mmene mukugona ana athu momvesa chisoni. Zakudya zimene ana athu akudya tapa chiwaya totani ana akuvutika with that already. Ana ambiri even 600,000 ilipo panoyi
ana ambiri akukanika mapereka manager. Ine ndine politician, ma politicians azanga akuuzani ambiri aife tikupezedwa ndi ana aja kumatilembera makalata kutipempha ndakanika kulipira school fees, andithamangisa kuti salembe mayeso, andikaniza kundipatsa malizatsanga, ndithandizeni ndalama ndikalipira kuti ndipeze malizatsi. Ambiri akudandira bwana nchilo momwe semuno kandi mundirande tikimuchani kandi kuchilika ndikuti anthu onsewa tikwaonawa 90% ya makolo sangathe kutulutsa 4 million kwacha pachaka kuti mwana akhale ku public university. Ndiye ndibwere ku nkhani imene ukunena nkhani ya maloni. Nkhani ya maloni kudzamene magwira bwino ntchito ndi ku America, ku America, ku UK, ku France, ndi maiko osiyanasiyana amapanga za maloni. Amene ajawo amapanga za maloni chifukwa china kuti mwitsiko bwawo muja number 1 mwana aliyesa amene apita ku public university, wapita ku university, akamachoka ku university kuja is guaranteed of a job, and not just a job, koma a better paying job. Kotero kuti akamalandira akayamba kugwira ntchito akachoka ku university kuja kuyamba kugwira ntchito tisalale take tabwino chani akayamba mabweza ngongolezi chazimene atenga ku university kuja. Ku Malawi lero ana amapezeka amaliza ma degree, amaliza ma diploma, amaliza ma PhD, ma masters, ntchito kulibe, angokhala malova kuyesera amene ayendere kangati mtawuni kufunafuna ntchito sizikupezeka. By the way, in Malawi 91% are jobless. 91% unemployment is the highest unemployment rate in the world. Kulibe ntchito mafactory onse kanali ku Kanengo, kanali kuje ni kumakata, kandi kulunga kunzuzu, mafactory onse tinatseka tinasiya kupanga zonsezi. Kulibe ntchito zoti anawa akatenga ngongolezija akapeza ntchito mmakambani osiyanasiyana. Nkomwe chimene tikupanga ngati dziko tauze ona Bonsaka, Minister Education. Ndipo sa ona Bonsaka atapita akatakaona kuchikanda, atakaona amene anawo khalira, akamva chisoni asintha ganizo ilili abweza ganizo la nzeru. Mukaliona dzikoli tili ndi dzingongole 26 trillion zimene inuyo ndine tikugwira ntchitofe tikulipatsa dziko kuti ngongole timakabwereka kwambiri mabudget mo 26 trillion zimene izi ngongole azadipita ndanacha anawonso kuti ayi pambali poti tipita ngongole izi inunso pano aliyesa akhale ngongole zambiri ndiye mwana aliyesa kamatuluka 4 million yo first year 4 million second year aliyesa atuka ndi 20 million plus imene atukena ngongole imene kuja yoti abweze kumaso uku adzabweze ngongole za dziko chonsecho ntchito palibe. Tukunena zona Mutharika is so judicious in the way that he is using public funds. Koma aku treasury angwayikira ndalama za nkhani zimene office yawo sikugwiritsa ntchito chifukwa sakuenda ndamene maendera zawo achakwera adapatsa 67 billion kwacha at the approved budget last year 67 billion kwacha at the revised budget anayikweza to 88 billion kwacha. Kuranda and office ya vice president ayipasa 10 billion kwacha, first vice president ayipasa 10 billion kwacha, office ya second vice president ayipasa 4 billion kwacha. Kuranda zona kuti office ya president akuluwo ikhoza kuenda even with 20 billion or 25 billion kwacha. Chifukwa kuti ena 4 10 sakuenda sakupangira yonse 25 billion kwacha ikhoza kugwira. Mukhoza kuchosa 60 billion ku office kwa kweni kuchosa another 40 billion kuzipitisa ku public university. A treasury akhoza pita line by line ndikutenga ndalama zija kuwapatsa public universities. There will be no need za kuti public universities akweze mafees menonena. Actually fetu kupanga go further kunena kuti nkhani inali yakaleja yoti anadzigonera pompo ibwererenso mahostel kunjako maiko ena mahostel mene mamangira mmagwisa ntchito pension funds izoti akupanga mahotela apangira chani kunjako amatha kubwesa pension funds. We are sitting on 3 trillion pension funds. Ndalama zina za izo akhoza kukambirana na pension fund managers aja ndikumangira quickly mahostel abwino kandi kumubasi kandi kuinima kandi kumzuni kumanga mahostel abwino kosekuja anaja ndikumagona malo abwino ndikubwesa system yakale chotana azijera pompo adzikhala pompo ayibwererenso the old lost glory in public university. It is possible 11.8 trillion ya budget ndiyo kukwanira to do all that. Akanakhala kholo la nzeru akanapanga zimene apanga pano pati ndi anawa tifuna adaphunzire kaye. For now tiyambe tayangana kaye za anawa zinazi tiziyangana later. That is what we are asking government to do. Mukama ndifuna kuti tipitirize nkhanizi koma
ndimafuna kutinso at the same time amalawi aziziwa chindunji cha nkhani tikamakamba nkhani ya private trip whether it's a president kapena vice president kodi inu mukudziwa kuti pamakhala provision kapena kuti pali kuperekedwa kwa ndrama zimene zimakhala za misonkho ya Malawi kumene kumathandizira maulendo amene acha kuti ngakhale vice president amakhala ndi nambala ya matrip amene athawupita kunja ngati private trip koma kugwiritsa ntchito ndrama zochokera mthumba la Malawi kapena kuti ya misonkho. Are you aware of that? Chifukwa munapereka chithunzithunzi chonena kuti ngati kuti president akamachoka ndiye kuti palibe ulo wantambala imene magwiritsidwa ntchito imene makhala ya boma. Nkhani ndi ya budget. Ndrama iliyonse ya boma, I was once budget director. Yes. Ndrama iliyonse ya boma mmaitumiza ku parliament akapange appropriate through an appropriations bill. Ndiye chimene nganene wayana apite ku parliament and I think apaki public accounts committee ni maorders forensic audit akapanga check kodi budget imene apanga approve aku parliament anayika ndrama zingati za private trips akapange check. Ndiye akapanga check kuti ndinaika ma private trip atatu ka 4 ka 5 apange compare against what has been spent. Basi yeah, kwa chimene mafuna kuti timvesesane. No, depend kuuzene wayana. Malinga ndi malamulo a dziko lino. I was once budget director. Yes. What governs expenditure iliyonse ya boma? It is Appropriations Act and Appropriations Bill. Kapangeni check Appropriations Act, kuna kuti Appropriations Act anayika ndalama zingati za private trip. Mukapanga check muone zimene zachitika. And also akasi amene anga pizoro walakwitsa akudzosatira zake. Chabwino. Yani mangofuna kuti timvesesane pene mafika anthu amakhala ngati kuti akuyankhula kunena kuti palibe ulo wantambala imene maperekedwa anthu akamayenda ma private trips. Koma mwanena bwino kuti malinga ndi malamulo a dziko lino. Yes. Ndalama iliyonse ngakhale wantambala ya boma imakhala ndi Appropriations Act. Angopita apange check Appropriations Act kuti chani versus expenditure. Chabwino. Ngati zalakwika ngati zili zilizondola. Chabwino. Ayi ndakumvesani. Now pali kafukufuku amene akuchitika. Uyu ndi kafukufuku wachinayi amene akuchitika pa ngozi imene inachitika ndege ya Malawi Defence Force Donia imene inagwa ku Chikangawa pa 10 June chaka cha 2024 ndipo pa Malawi 9 amene anamwalira mmodzi anali mtsogoleri wa chipani chanu cha UTM amene wanda Dr. Saulos Klaus Chilime Malemu. Inuyo mwakhala ndikukhulupirira kuti mukusatira za mmene kafukufuku amene akuchitikira mosogozedwa ndi komiti yapadera ya nyumba ya malamulo. Inu mukhutisidwa kuti mmene zikukhalira zikuyenda bwino kapena mukuona bengati kuti pena mwinanso sitiphulapo kanthu angati Malawi tizapitirirabe kukhala ndi mafunso pa ngozi imeneja. Ndikufunsa ichi chifukwa chonena kuti amene mmodzi mwa amene anamwalira anali president amene amakhala mpando umene mukhala lero mchipani cha UTM. Tayamikire wayana a speaker ndi nyumba yonse ya malamulo pobweretsa kafukufuku amene uja. Ife a UTM takhala tikufunsa za kafukufuku kwa nthawi yayitali. Mmene ndimakhala president wa UTM convention nanena kuti chinthu chimodzi chimene ifeyo a UTM tichipange mu nthawi imene ine ndili president wa UTM zaka 5 izizi zimene ndili president wa UTM ndazinzanga amene tasankhidwa convention tionetsetsa kufunsa mafunso onse okhudzana ndi nkhani yamene Malemu anatisiyira nkhani imene ndege imene zinayendera ndi zanzotero. Ndipo in that speech imene na president manager nanena kuti we will leave no stone unturned. Tikhala tikufunsa atapanga kafukufuku yambirira uja tinali mafunso ambiri andi tinabweranso kwa inu on air kudzafotokoza chimodzimodzi kuti nkhawa yathu ndi yakuti mafunso amene tinawo ife sanathe kuyankhidwa. Pakati ponsepa pa memorials onse amene akhala kuchitika takhala tikupanga air out ma views amenewa. Kampeni yanga yonse ndimakhala ndikunena kuti ichi ndi chimodzi mwa chinthu chimene ife tikalowa mboma tizafuna kuti tichikwaniritse tipangenso kafukufuku comprehensive oti atithandize kupeza zinachitika ndi chani. Mmati mukakhala simaona ngati mwina kutchuka kapena kuti mbiri ya Malemu Achilima imakuphimbani inuyo ngati mtsogoleri wa chipani cha UTM kapena kuti legacy yawo overshadows your leadership in the party kuti kumaweze kuti mwina anthu nthawi zina amakambabe kwambiri mwina za Achilima mwina osati kwambiri za inu. Mmayiona bwanji nkhani imene? Kulikonse zimakhala motero. Mukapita ku MCP
Angwazi, president oyambirira MCP was a towering figure in MCP ngakhale mpaka na lero. Mukapita ku DPP, Malemu Abingu remains a towering figure in that part. Ifenso as UTM tidzakhala tikupereka ulemu wathu woyenera kwa Malemu Achilima. He was our founding president. Chipani kuti chikhalepo anatipatsa anatipanga kuti chikhalepo nda Malemu Achilima. Ndi ifeyo ndife othokoza kwambiri for that. Napita ku Lilongwe mwezi wathawu nakumana ndi phungu wina wa chipani cha DPP amalo odyera ndi amafotokoza za inu amanena kuti mkulu uja Phuma chifukwa 2030 bwezi tikumanena kuti iyayi Kabambe uja ndiye president wa DPP ndipo sipana akavuta iyayi kumadango panga Phuma kumeneko ndiye mwanena kuti simmanyoza kumene mwachokera. Inu mau akamayankhulira motero kwa anthu ochokera ku DPP kuti amakuona ni beni kuti ngati ndi munthu onena kuti munadya mfulumira, you were not supposed to live so early chifukwa kunayi kuthekera kuti 2030 mwina munakatha kutenga after Amuthalika munakatha kukhala mtsogoleri wa chipani chimenechi. Anthu akamakambirana zinthu ngati zimenezo inu yankho yanu imakhala yotani? Aya ine sinadya mfulumira wayana mmene majoina DPP nkuyamba ndale zanga mu 2020. Chimodzi mene chiganizira ine DPP kuti ikanapanga nchuna kuti iunike kwambiri kuti masankho a 2019 2020 anativuta bwanji. Zimene zinavuta ndi zinthu zitatu zomwe zimene Malemu Achilima anazinena. Nkhani ya kusankhana mitundu. Anthu nthawi imene chamadandaula kuti alomwe apanga lomwerized government. Of course pakatipa achewa chewalized government. Ineyo maganiza kuti a DPP mu zaka 5 anali kunja kwa boma ayiunikaso nkhani imene ja candidly ayiunika. Chachiwiri anthu ankana kuti a DPP was corrupt. Kumasa MCP pakatipa was too corrupt. Ndi maganiza kuti akhala pansi kuti mmene munavuta ni muti nkhani yakatangale tikonze muti. I was in DPP for 4 good years. That conversation did not happen. Yowunika chinatigwetsa ndi chani? Kuma kunali functional review. Tingakonze bwanji? Kunali functional review. Nali komweko ndi ndizikuza ndineyo. Nali komweko. Koti mukhoza kulankhulana candidly kunalibe. Kuti chinavuta njani? How do we move forward? Tikafikanso pamenepa ndo tafika pa msiriziro wa program yathu ya lero ya Times Exclusive pano pakanema wa Times TTV. Ndipo lero timacheza ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM awa ndi olemekezeka Dr. Daliso Kabambe. Tithokoze kwambiri Akabambe kuti mnavomera kuti tikhale limodzi mu programu iyi. Thokoza kwambiri wayana. Zikomo. Kwambiri.